Guete Morge. Es isch noch ganz früe und verrusse isch es noch ganz dunkel. Der Dabo hat eus alli gweckt und gseit, er welli hüt unbedingt die letzte Wienachtslichter vom hüttige Morge go iifange. Ja, ich wett unbedingt einmal gseh, wie schön das am Morgen im Dunkle im Dorf strahlt und lüchtet mit all dene viele goldige Lichter. Bei dir ist es wahrscheinlich eher schon Abend, gell? Aber ich würde sagen, ich auf alle Fälle packe mich dick ein. Es ist heute nämlich ganz kalt verrusse. Dabo und Lina Lu, ihr habt ja zum Glück ein dickes Fell. Und dann gehen wir los, go die letzten schönen goldigen Lichter vom heutigen Morgen einfangen, bevor es dann hell wird. Ich sehe sie schon brennen. Die vielen Weihnachtslichter im Dorf unten. Ich glaub, eins von der schönsten Weihnachtslichter ist der wunderschön farbige Himmel heute Morgen. Ja, Lina Lu, da hast wirklich recht. Juhui, Lina Lu, wir haben das erste Weihnachtslicht gefunden. Oh, wie schön das leuchtet. Ja, es strahlt hell, einfach herrlich. Dabo, komm, wir gehen schauen, was noch mehr Weihnachtslichter hat. Ja, und wenn wir die finden, dann zeigen wir sie gerade allen, die jetzt zuschauen. Lina Lu, jetzt sind zwar die Lichter an den Strassensternenlampen ausgegangen, dafür leuchtet der Himmel mindestens so schön wie jeder Christbaum. Ja, Dabo. Oh, wie schön. Lina Lu, Dabo, schaut mal. Genau jetzt, wo wir die schönsten Lichter suchen, fängt es an zu schneien. Juhui! Weihnachtslichter und Weihnachtsschnee! Es gibt nichts Schöneres! Juhui! Lichter, Schnee! Juhui! Es ist richtig Weihnachten geworden! Wie schön das ist! Und alles leuchtet und strahlt so hell. Ich würde sagen, Lina Lu und Dabo, wir gehen jetzt heim zum Morgen essen. Und wir wünschen dir ganz einen schönen Abend. Und wer weiß, vielleicht können wir ja morgen oder heute noch einen Schneemann bauen.